Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kanilang dala sa bawat tahanan, sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot.
information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, kainin malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi ba ako gwapo? Pagkabikulana, Hindi ba ako gwapo? ang sakundagan, di Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligawan.
Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Pagbilog ng bulan, Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malulim. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga, mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kitanin Martes, Tuesday. Hoy, petsa 21 na kita kang bulan na Abril taon 2026. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Or erestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nagakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot mampo nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, April 21. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre po, duman sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan ang sa kuyang tugon. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado. Tamalang supog! Lilibak-libakon man sa nagamugayan. Yo! Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Kawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya man sana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya kunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. An sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ngunya na Webes. Anong Webes? Martes pa sana! Papas forward ka na naman. Abril 21, 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sabuyang General Manager Maestro Neil Antuon. Sabay dyan si SM Sir Tony. Mga
tugang mga kabayan kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang saindong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Asin Reparo sa Bicol Net TV. Good morning tabi sa imo Sir Alan Orenejes. Good morning tabi, watching always from Canada. Miss you Bicol. Kamusta dyan sa Canada? Malipot pa ba dyan sa Canada? Sir Ala. Uy, good morning Manay Gina Malaguinho, Cavite. Good morning. Kumusta tabi? Martes na tabi kita ngunyan. So, suspendido tabi ang face-to-face classes sa gabos na level digdi po sa probinsya kang Albay. Puon ngunyan na aldaw until lifted. Dahil po yan sa pigsasagibong ngunyan na transport strike kang Condor Piston. Digdi po yan sa probinsya kang Albay. Daing face-to-face classes. May klase naman sa nangunyan so mga college sa de. At so elementary sa ka-high school vacation na. Vacation. So college ang iguana sa ng klase adi. O di suspendido tabi. Ang sa indong face-to-face classes ngunyan taigwa po ki pigsasagibong duwang aldaw na transport strike. Ang mga tugang niya to sa grupo kang Condor Piston Bicol. Pero sa ibang mga public utility jeep dahil mandatabi masabay sa transport strike. Duwang aldaw. Puon ngunyan sundo sa aga. May mga ibang grupo na dahil man masabay. Yo. May mga libreng sakay tabi ngunyan. Ang mga LGU kasabay dyan ng provincial government kang Albay. May libreng sakay. Karamuntan mga schedule ninda. Kan libreng sakay. Libreng sakay man sa nangaya. Maringi kini magralantuag kita. Libre nga niyan sakay. Kini magralantuag. Libre. Pasiring mo naman libre. Pagpabalik libre. Maringi kini magrabas-rabas lamang. Mga produktong petrolyo tabi may big time rollback ngunyan aldaw. Maliputon pa tabi noy moks maski malipot pa dyan sa Canada. Alas 7:15 na palang dyanin Banggi. Sige tabi good evening. Malipot pa. Dahil panaubos si Yilo dyan adi. Dahil na nakaabot digi sa Pilipinas siya. Tag-init na kami digdi. Magayon ko tagang Pebrero adi talagang pertihon. Libre ang aircon mi digi sa Pilipinas pero ngunyan lang init. Talagang mapapadakol ang bayadan mi naman kay sa konsumo kang kuryente. Yo, inito na tabi digdi sa Pilipinas, Sir Alan. Good morning tabi sa imo, Manong Dato Romeo. Sige, may rollback ngunyan. Ang DepEd mga tugang
Pig-anunsyer na po ang puon kang klase sa Hunyo 8. Matapos yan, Abril 8, 2027. Sa irarong po yan kang 3-term calendar. Di tulong beses na sana di ma-exams mo first, second, and third. Kung napat. Yo. Sige, taramon tayo yan. And magayon na bareta sa mga senior citizen sa Siyudad Legazpi. So mga nagbabarakal bagatabi ki bugas na 20 pesos sa NFA. Oy, kasudma. Dumana ginibo sa Embarcadero de Legazpi. Komportable na sa mga parabakal ki bagas duman sa Legazpi. So mga senior citizen sa tabako no arin manda o makaginhawa. Maging komportable ang pagbakal kang bugas na 20 pesos. Sa Legazpi, okay na. May intervention na ang LGU sa panginginot yan, Mayor Isham. Yugon mo yan. Sana ngaya, all. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang mga reparon nyo niya na Martes. Pag Martes may mga sesyon na di. May session dyan sa panlalawigan. Ay kasud mo session sa panlalawigan in advance. May session tabi sa SB Bakakay, SB Malilipot, dyan sa Sanggunian Panlunsod ng Tabako, dyan man sa SB Malinaw, may session man yan pag Martes. Yo! Kaya busy tabi sa tuyang mga honorable. Yo! Sige po, mga tugang alas 7:19 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tatabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon kung pwede ngunyan magbalad kiparoy. Sa tinampo. Nasa linya ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Pag-asa, good morning! Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, April 21, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang easterly o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Currently nga wala naman tayong inaasahan na mga magdamagang pag-ulan. Although may mga tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms. Sa kasalukuyan wala na rin tayong minomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan natin dito sa may Metro Manila at buong Luzon, mainit at malinsangang panahon pa rin, morning hanggang tanghali at pagdating ng hapon, doon tumataas yung mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Inaasahan nga yung ganitong klaseng panahon na posible pang magpatuloy in the next 3 to 5 days. Agwat ang temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 25 to 34 degrees Celsius. 21 to 32 degrees Celsius sa may Lawag, 25 to 36 degrees Celsius sa may Tugigaraw, 24 to 33 degrees Celsius sa may Legazpi, 17 to 24 degrees Celsius sa may Baguio, 22 to 33 degrees Celsius naman sa may Tagaytay. Agwat naman ang temperatura ngayong araw sa may Puerto Princesa ay 24 to 33 degrees Celsius at 28 to 33 degrees Celsius naman sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at sa Mindanao, katulad sa Luzon, asahan pa nga rin natin yung mainit at malinsangang panahon, morning until noon, and then pagdating ng hapon, tumataas pa rin ang tsansa ng mga thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng thunderstorm advisory kung kinakailangan. Naasahan nga rin natin yung ganitong panahon sa Visayas at Mindanao, posible magpatuloy in the next 3 to 5 days. Agwat ang temperatura ngayong araw sa Cebu at Tacloban ay 25 to 32 degrees Celsius, 22 to 33 degrees Celsius sa may Iloilo, 24 to 34 degrees Celsius sa may Zamboanga at Davao, at 23 to 32 degrees Celsius sa may Cagayan de Oro. Update naman sa heat index, kahapon na itala ang heat index sa Metro Manila na 37 to 39 degrees Celsius.
Ang pinakamataas sa buong bansa natin ay sa may Sangley Point, Cavite na umabot sa 43 degrees Celsius. Iyan ay base sa mga estasyon na mayroon tayo sa ating bansa. Ngayong araw naman, ang heat index sa Metro Manila ay tinatayang 38 to 39 degrees Celsius at tinatayang pinakamataas ngayong araw ay sa may Sangley Point, Cavite na posibleng umabot ng 43 degrees Celsius. Para naman sa lagi na ating karagatan, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:39 ng umaga at lulubog ng 6:11 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at ilike ang aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkatulog mo, kasing sa pagmata. O pwede na tabi Sir Alan, Ma'am Jing Arevalo. Pwede na tabi magbalad kiparoy. Sabi kang Pag-asa, mainit. Pwede na tabi magbalad kiparoy. Pero di ka mo magbalad yan sa National Highway, ha? Bawal po yan. Saan nga kami mabalaan? Yan sa atop nindo. At so iba nag-aarani na ngunyan. Langhiras kang tinampo. Pag dyan tigbabalad so mga paroy tabi Ma'am Jing. Bawal po yan, ha? Bawal po sa National Highway. Bawal tabi magbalad dyan kiparoy. Baka magkausa yan ki aksidente. Bagay, pag diamond tigdad ako, okay lang. Mayay sa na ngayon. Sige ha, so ang sabi tabi Ma'am Jing, permisa na tabi maginom kidakul na tubig, ano? Napasala so nainom ko nakalingaw ako, bawal sa ko maginom kimalipot na tubig. Bigla akong ininom so saron tasang tubig. Una ko bako man malipot palaan. Linganan naman so halunan ko tabi Ma'am Gina. Bakong barado naman so halunan ko. Bawal sa ko kayang malipot. Linganan nindo. Barado naman ang halunan ko. Kunya na grabe ang init, ano, talagang day ka makaiwas na day ka nang mag-inom kimalipot. Sige! Alas 7:25 na. Sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha andyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madalion po sa na yan dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, kay Badamaylin. Uhayo gusay mas, ingat po permin.
Siyempre, ang programang ini daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Rener Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang bagong malinaw. Sa gayon Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, kang prinsesa, kay Cap Susan Nabor, kang istansya malinaw. iniwan ang aking reyna. Siyempre yaon man dyan si BM Attorney GIO Bungaw, Magkayo BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. isip mo minahanga. Pagkaaga, pinakamaurag na kapartner, Best Kape Green. Best Kape Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang kapartner ko sa kamuti. Tanganing maaraman Yan po mga tugang, mga kabayan ng satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Di ka na magduwa-duwa Di pa alam ang namakean Sige! Sa kuya Sa Alas 7:28 na ang satuyang Philippine Standard Time. Sa iyong Kumusta tabi dyan sa luwas? Kumusta ang transport strike? Ano nga yan, transport strike? pag O, ni baga ngayon may nagbabiyarahe ma. Sa konting hahal Tas ibang grupo, dahil man ngayon kami masabay ta, paano naman supapa? Paano na ngayon supapa? Gusto ka sa kuya Ngayon kami kipapa, su pamilya mi. Ibaad na magustuhan Sa imong panambitan Kung talagang O, paano ngayon supapa? matapantad Ha? Ipag ako Ngayon di kami masabay ta, magugutom su pamilya mi. Maski ngayon paratas ang pagkayod mi, fight sana. Kaysa magutom su pamilya mi. Yo! Sige po mga tugang, alas 7:29 na. Hindi man po graray sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong Martes, Huwag ka mo 21 na kita kang Abril taon 2026. Ako man po graray ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Ulbutana. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Kaya ano pa pigalata? Ay gusto ka sa Doro, diretso na po kita! magharani ka Serbisyo Asin Reparo. Tanganing maaraman ko Kung ano ang muya mo Dai ka na magduwa-duwa Sige tabi mga tugang digdi po sa probinsya kang Albay, ngunyan daw. Suspendido tabi ang face-to-face classes. Yo. Epektibo ngunyan daw sundo hanggang ma-lifted. Ining satuyang advisory, ang advisory na pinaluwas kang PDRRMC, APSIMO, advisory number 2026-10 na pirmado po yan kan satuyang gobernador na si Noel Rosal. Yo. So ang daingon niya, ang may klase naman sa nabagang niyan tabi Ma'am Jing, Manay Malo, tapos Manay Gina, ang may klase naman sa nung niyan mga college sa di. Di ba? Mga college naman sa nato, so elementary, high school, tapos na, naka-graduation na nga ni baga, nasa bakasyon ng yan, so elementary school, garis sa simana na naman sa ng klase
tabako. Ang waiting time alas 6 hanggang alas 7. Pag alas 7, matulak na yan, Paligaspi. Hapon, mga tugang, ang pick-up area, dumantabi sa Laog Kang Ibalong Sentrum for Recreation o ICR. Mapuon yan tabi alas 8 sundo alas 9 Ninbanggi. So pag alas 9 Ninbanggi, haling Ligaspi, pasiring na po yan sa tabako. Vice versa. So ibig sabihin, ang libreng sakay kang LGU tabako, pagkaaga, Paligaspi. Alas 7. Iatod naman sa may mga trabaho. May mga log sa trabaho. Tapos, pagkabanggi, pauruli naman. Mahali sa Ligaspi, alas 9, pasiring sa tabako. So, igwa man tabi mga tugang na iba, na may mga libreng sakay ang provincial government provincial government kang Albay, mga tugang igwa man po kay laag na mga libreng sakay ngunyan tabing aldaw may libreng sakay po duwang aldaw po ngunyan ang Albay Public Safety and Emergency Management Office APSIMO magkakaigwa man sindaki libreng sakay mga alternatibong transportation sa mga maapektaran databi kaining commuter dahil po sa transport strike na pigkasa po ini kang Condor Piston Bicol ngunya na Petsa 21 hanggang sa Aga. So ang libreng sakay dati ang ruta databi sa 1st District and 3rd District pasiring po sa Ligaspi and pabalik. So apira kang sa tabako igwa paso APSIMO mapun databi ang biyahe kang sasakyan kang Philippine National Police bandang alas 6 Ninaga. Hali dyan sa APSIMO, pasiring sa 1st District. Igwa man pala haling APSIMO, alas 6 Ninaga, pasiring sa 1st District. Hanggang dyan tabi sa munisipyo kang Tiwi. So, mapuon man databi ang biyahe sa kaparehong oras hali man sa APSIMO pasiring sa 3rd District pasiring databi dyan sa munisipyo kang Libon. So APSIMO haling Ligaspi pasiring sa 1st pasiring sa 3rd District iyo man ang pahit so iyan tabi ang ruta pag alas 7 Ninaga mabiyahe man hali sa 1st District and 3rd District mabalik pasiring sa Ligaspi. So hali ngaya sa Ligaspi na bihikulong lulunadan pabalik naman sa Ligaspi alas 7. Okay, igwa patabing biyahe na libreng sakay alas 7 dyan hali sa 3rd District at dyan sa 1st District. So magkakaigwa man databi kibiyahe puon sa APSIMO pasiring dyan sa 3rd District bandang alas 6:30 Ninbanggi. So sa kaparehong oras tabi igwa man databi kibiyahe hali sa SM Ligaspi pasiring dyan sa Tiwi sa 1st District. So may adi sumaruluwas na alas 6 hali dyan sa SM so mga taga 1st District alas 6:30 igwa taso sa tabako alas 9 ang hali nabanggi dyan sa ICR ining sa APSIMO alas 6:30 Ninbanggi hali dyan tabi sa SM pasirig tabi sa Tiwi. So igwa banda tabi ki mabiyahing sarong L300 van ang Provincial Engineers Office
sarong banda tabi Albay Provincial Agricultural Office mula alas 7:30 ng umaga sa Legazpi Daraga vice versa. Ayun. Siguro manadaraga Legazpi L300 apon alas 7:30 nin aga. Siguro maglalaga din na di. So may pagirumdum tabi ang apsi mo sa publiko na sunodon sa nadatabi ang tinakdang mga oras ng pick up para maging maayos tabi ang daloy kang biyahe. Ang inisyatibo tabing ini sa pagsisikap kan sa tuyang pamalaan lokal ng Albay para matiyak na maayos, ligtas na biyahe sa gitna ng transport strike. Yo. Sige. So may mga lalakawon tabi. Yan, may mga libreng sakay pero dapat aram nindo kung anong oras. Dahil man pwede ngayon kamuan masunod. Kamuang masunod ngayon mauli na ako ngayang ugto. Iyatod mo ngayon ako duman sa first district, alay kang Legazpi. Ay, nagalat ka. At may schedule. Yo. So yan tabi mga tugang ang mga libreng sakay sa ngunyan sa pinaggigibo tabing transport strike kang Condor Piston digdi po sa probinsya kang Albay. Serbisyo asin reparo. Di ngunyan man tabing aga ngunyan na petsa 21 epektibo man tabi so oil price rollback. Dorodakula sa diesel ang pig rollback nasa 24.94. So 24 pesos and 94 centavos per liter ang ibababa kang presyo kang diesel. Sa gasolina 3.41 o 3 pesos and 41 centavos ang ibababa man kang gasolina per liter. O ngunya na aldaw tabi yan. Sa kerosene 2 pesos per liter ban ang ibababa tabi kang sa tuya mga produktong petrolyo ngunya na aldaw. Pero so pag uminto dai pade dugay na dugay na tabi talagang garibagaso lubino dahil mo masabutan sa mga presyo kang produktong petrolyo o di ngunyan medyo kalmado so kariribukan sa Middle East medyo may mga rollback kita. Sige alas 7:40 anong 40? Tama, 7:40 pasanaan sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang 20 minutos. Tama ba? Pati oras sa kuya, sarala na. Serbisyo asin reparo. O sige, 41 minutos tabi, lipas na ang alas 7 nin pagkaaga. Philippine Standard Time, ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po. Sindano, madalion po sa yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man, ang oras niyan dara po sa tuyan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Mungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abila. Kasabay taman dyan si Cap Susan Nabor kang Barangay Istansya, and BM Attorney Giayo Bongao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Aras na yan, daraman po sa tuya kang Best Kapi Green,
61 coffee with herbal mix. Yo? So, doro-diretso na po kita digdi sa programa. Serbisyo asin reparo. Nahiling mo na. Yeah. May mga nagsasabit na naman tabi sa kuya Sis Babet. May nagsasabit na naman tabi si Sis Mabet sa kuya sa halunan ko. Ano daw naman ining nakasabit na niligdi? Kami nagbabasay-basay na naman sa halunan ko. May nagsasabit ha? May nagsasabit Sis Mabet. May nagsasabit sa halunan ko. Napaano daw ini? Oh, sige, day balik ko may nagsasabit nga dyan. Pabayay sa nantatatad, mawara naman sa naiyan. So, mga senior citizen tabi, dyan sa Ciudad Can Legazpi, nakagurugin-hawa. Nakagurugin-hawa. Nga taman yata, nakagurugin-hawa sa mga senior citizen. Tapira na bagang simana, perming kalbaryo, ang iagian kan sa tuyang mga senior citizen na so nagbabakal baga tabi ke 20 pesos na 20 pesos per kilong bugas. So dyan tabi sa warehouse kang NFA. Maray pa sa Legazpi ta, may inisyatibo ng ginibo ang lokal na gobyerno. Kang Legazpi City na darahon duman sa Embarcadero. Itong so pagpapabakal nin na 20 pesos na per kilo nin bugas para sa satuyan mga senior citizen ta. Maski bagabanggi pa sana nagpipirila na sa mga gurang, sa mga senior citizen. Domingong banggi, mapirila na andyanan mapaaraga. So, ang schedule baga kan senior citizen sa pagbakal kang 20 pesos na bugas. Lunes-lunes, mapo na alas 8. O, di pag alas 8 baga, kunya na panahon baga alas 7, mainito na. May mga nagkakadiris Mayo. Grabing pahirap. Ganyan, kung kasuod ma, Abril 20, nilipat na po ini duman sa Embarcadero de Legazpi. So, duman na tabi, so, barakalan tabi kang bagas. Dahil po sa inisyatibo, pakikipag-ulay kang lokal na gobyerno, kang Legazpi City sa panginginot ni Isham Ismael, ni Mayor Isham, kinaulay sa mga taga NFA, ngani pong dumana sa Embarcadero, magtarabang-tabak, maray duman tabako mainit, nalilimpo yan sa mga kagurangan ta sa mga senior citizen ta. So at least magayo na, nasa safe sindang lugar. So pun kasudma mga tugang, dumana tabi sa Embarcadero de Legazpi. Tig pabakal kang NFA, so 20 pesos per kilong bugas. So piglipat na duman. So kada Lunes duman na tabi yan sa Embarcadero de Legazpi, gigibuhon ang pagpapabakal po din 20 pesos per kilong bugas. Diyan tabi sa mga senior citizen. So sisay ngayon mga kwalipikadong senior citizen. So mga kwalipikado, basta may senior citizen ID ka, okay na yan. Na dyan yan tabi sa Embarcadero de Legazpi gigibo. So naman man tabi si Mayor Michelle sa Food Terminal Incorporated or FTI. Nakaalalay man dyan ng BFP Legazpi PNP, Secretary Office, ang Task Force Kalinigan, asin sa Bicol Party List para sa malasakit, sa masiram na palugaw, may palugaw pa di.
So mga nagbarakal kibugas may palugaw pa para sa satuyang mga lolo at lola. So ang objeto kang hakbang na ini mga tuga, gawing mas maayos ang bawat transaksyon at ipakita ang tunay na pagkalinga sa ating mga nakatatanda. So sa ibang lugar, paano man daw tabi? So sa Legazpi, nag-inisyar na so sa tuyang local government unit. Ano daw digdi sa tabako kung kumusta man? Iyo man, parehas man. Digdi man sa luwas kang inipikan tabako, talagang matindi man ang pirilahan. Sa man daw pwede. Baka pwede man makiulay si Mayor Ray Bragais o gibuon man sa BUTC sa dakula man bagang Bicol University Tabaco Campus, o at least duman malimpoy man, may mga kahoy-kahoy duman, kaysa dyan sa warehouse kang NFA talagang mainiton, maski pa maglag ka dyan ki canopy, maglag ka dyan ki mga tent, mainit manggiraray iyan. O ano daw, sige daw, tabaka lamang makaulay taman ang alkalde kang tabako, baka lamang may inisyatibo ba na pigigibo, pakikipag-ulay man sa mga taga-NFA na pwede man pala narog ganyo na duman ang venue sa ibang lugar, bakusan na dyan sa NFA warehouse. O tana gibo nga ni duman sa Legazpi, natataday magibo sa ibang lugar, tangani maging komportable man tabi so sa tuyang mga lolo-lola na nagbabakal tabi ki 20 pesos na per kilo nin bugas. O kada Lunes iyan. Kaya mahiling mo dyan sa NFA warehouse, Domingo pa sa naigwa na ki mga nagpipirila, dyan na nagtururog. Nganing makainotsin na pag Lunes, o kudi, mabukas bagang NFA alas 8 pa. Tapos may mga proseso pa, mabo yung magpabakal ki bagas alas 9 na, dahil ka pa namahaw, dahil ka pa namanggi, mainito ng panahon. Anong nangyari sa imo dyan? Rotoy. Kabakal ka man nga ni ka 20 pesos na bagas, ang nakuha mo rotoy. Yo. So dumana tabi sa embarkadero, maray palugod nga duman sa embarkadero, adi malimpoy, may palugaw pa so ako Bicol Party List, organisado, maray. Yan sa nang day mainitan itong mga mabarakal, okay na kita dyan. Kaysa huning pigbabatad ka dyan sa init, arayong ka pa sa pila, talagang makulog sa buot. Okay na ito na malumlum, naserarom kita, dahil kita na initan. So yan man tabi mga tugang suginibong inisyatibo kang local government unit kang Legazpi City, sa panginginot yan ni Mayor Isyam Ismail. Mabuhay ang LGU Legazpi. Maray sa Legazpi, tada ko lang mga pigigibo. May mga inisyatibong pigigibo. Ngunyan na nahahampan kita sa krisis. So LGU Legazpi, mga tugang, kinaulay man so tabako o kaya tabako ang Legazpi City Water District, LCWD. Kinaulay man na igwaman baga ki polisiya ang mga water district na pag may sarong bill ka, pag day ka nakabayad sa due date, puputulan ka. Ngunyan nakiulay man so LGU, duwa pala ang duwang bill. Duwang bill. Pag may duwang bill ka na sa LCWD, pag day ka nakabayad, puputulan ka na kay tubig. Ngunya nakiulay so LGU, ginibo tabing tulong bill. May extension na sarong bill bago ka putulan. Dating nga 2 bulan sana, ngunyan magiging tulo. Epektibo tabian ngunya na Abril. So 3 bulan ang bill mo bago ka putulan.
kisupply ng tubig. Diyo? O, dyan yan sa LCWD. Yan, mga yaputa man daw yan sa iba pang mga LGU. Baka pwede man. O, kumusta? So, aliko. At ang aliko, baga, one bill policy man yan Pag dahil ka nakabayad kang bill mo sa kuryente, puputulan ka tulos. Ano daw? So, aliko, kung igwaman kaya konsiderasyon man lamang mo na sa mga consumer, sa mga konsumidores kang aliko, ano daw tabi so aliko kung igwaman na arog kay ni na konsiderasyon man lamang ngaya. O sige, total may krisis kitang nahampangon yan. Dahil man mo nang nakamuputulan. One bill policy man sa nabagang aliko baka pag ka nakabayad, puputulan katabi man ay Gina. Ano daw kung ang aliko igwaman? Tapos tawad, lagi sa tabako. Dahil man kay maraot baga na kopyahon ang araw kaning mga magayon na inisyatibo. Bako? Dahil man, tama masupog man na. Basta sa karahayan kan sa tuyang mga kababayan, dahil ka masupog na arugon, ining mga magayon na mga araw kaning mga inisyatibo. Diba? Mga magayon na inisyatibo, arugon. Ang problema sa tuya, tanaarog, tasusala. Dahil man kimaraot na arugon sa mga maray na obheto, may mga obhetong mga maray kan mga LGU. Dahil man kimaraot na arugon tado si Mayor Isyam Ismail, makiulay kita duman sa taga-NPA o na duman naman gibuhon ang pagpabakal sa sarong lugar na bagong mainit, diba? Ano daw arugon tama si Mayor Isyam Ismail? Karon nung tama sa Tabaco Water District na kung igasindak ki 2 bill policy, kung gibuon lamang na ma-extend man lamang kisaro pambula. Di ba? Magayon. So, kuryente. Sige daw. Ang kuryente baga, 1 bill policy, pag day, putulan ka tulos, pag day ka nakabaya. Yan ang mga magayon. Magkakatabang. Grabe. Agabos kita apektado kay ning krisis na ini. Bako sa na yan mga motorista, gabos kita. Tagabos na baga naglalangkaw, tabi mamalo. So barkada ko na saan din naglalangkaw. Di ba? Yan ang mga magayon. Arugon sa mga magayon na mga programa, dahil man kimaraot na mag-arog ka kan mga magayon na programa. Kaya lang ang na-adaptar tanugad, mga tugang, ang na-adaptar talugod, susala. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangang malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. Batang-bata ka lang at akala mo na alam mo na ang lahat na kailangan mong malaman. Buhay ay di ganyan. Serbisyo Hulbutana sa Bicol Net TV. Oy, good morning tabi sa imo Papa Dan Rosales, kay Papa Dong Kanyo.
Oy, 2 minutos tabi bago mag alas 8. So digdita naman po muna para mentras na tatapuson na sa tuyang programa. Kunyang pong Martes, petsa 21 po kang Abril taon 2026. So iba dumana sana at yan sa 10 to 11 tas sa programang Sotama sana. Sa pangaran po ni Maestro nila tuon ni SM Sir Tony, sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila, Cap Susan Nabor kang istansya, kaon man dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bonggao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. So sa indo po gabos mga ang mga kabayan, mga parantabo, nganing mahiling man kang iba. Param na po muna sa inyong lingkod. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ini. At yan sa 107.7 radyo natin Tabaco kita 10 to 11 sa programang Sotama sana. Adios amigos! Domo arigato tabi. Iringat po kita. Bye-bye! Serbisyo Asin Ripa. Sa hitaan nakatangot ka pinunimin sa runggang Serbisyo Asin Ripa.